70 miles per hour. Doppler radar has confirmed 200 miles per hour wind. Na madrugada tu me prometeu que ia acabar comigo sentando. Agora vem com o papo que tá cheio de sono. Rouba a cena, tá cantando. Então escuta isso daqui, isso daqui, isso daqui. Tem dormir. Toma dormindo, toma dormindo, toma dormindo, toma dormindo, toma dormindo, toma dormindo, toma dormindo. At 70 miles per hour. Doppler radar has confirmed 200 miles per hour wind. Na madrugada tu me prometeu que ia acabar comigo sentando. Agora vem com o papo que tá cheio de sono. Rouba a cena, tá cantando. Então escuta isso daqui, isso daqui, isso daqui. Tem dormir. Toma dormindo, toma dormindo, toma dormindo, toma dormindo, toma dormindo, toma dormindo, toma dormindo. At 70 miles per hour. Doppler radar has confirmed 200 miles per hour wind. Yeah.
located near Prior Lake, moving south at 70 miles per hour. Doppler radar has confirmed 200 miles per hour wind. p.m. A confirmed tornado was located near Prior Lake, moving south at 70 miles per hour. Doppler radar has confirmed 200 miles per hour